mungi lo le soafa ia. E vi ia ma whaafitaia le rofa ma le anga leo le tua. Ina na taitainga na tau soifua ma le tātu ora. Ia o mawhaero tātu lia maile ni tai a whogoro le sapati. A tu mau pēa le soifua maua ma le manosi. Fia leo le nganga e whaafero i atu. Le sunga le taitai awao i a pasta uli papu. Ma le wharitua i a tiara e pese le mamaru le nofohanu. Vi ia le tua whaamalo le tau, whaamalo le orsa. Whaamalo le whaatotoa e ngā le tua. Whaatalo whaatu. E ngata fwoi le whaatalo whaatu le autustusi o le tātou ngā wao. Sunga ia pasta ia feta ma le wharitua ma le ainga. Ia mese fwoi le te moloa. Pasta ata ma le wharitua ma le ainga. Whaamalo le lango o ngā le tua. Ia le tua o tātou lia maile nei tai a whogoro sapati. Fia fwoi le nganga e whaafero iatu. Sunga i taitai tāga ruenga fia. Ai maise i am tāga ruenga te tasi le tū mo le tū. Whaatalo whaatu. Mai e mātutua. Se o lava i se toi tama o ngā ruenga wao. Le ngata fwoi le whaafero iatu. Se o tātua tumpele o sa mō mwhai o na mō maine nei sa ringa. I le suafa malo Jesu Keriso o te whapea tuai. Tā lofa lama. Ia se pese ua saulia. Ele au fai pese te talai nai saulinga o le sona. Hallelujah.
te o e lo tua e tō tasi. Lo alofa blo wanga lei mo tai mai le soifua ma mātou whenua I ma le pluia I o uma. O le atu o mātou tua, o le a whaafonga ma mātou whaalongo I le upu mai a te oe. Mātou o le atu le alofa le atua le apa ia te tōro ina I mātou. Ina I whaira mātou whaalongo e pēra whaalongo le poto. Ina ia whaatuma wina I mātou. Se ia o I le aso e te whio mai ai. Alo whangia le o una vai ma le valea. Whaatasi mai no umana. E ma whai ai ma whai o so mea. Whaataita mai no whaafo mai. Whanuia le whaafo ngaro. I lo suafa ma lo isu keriso o ole mo wala au whaatai toi nei. Amen. O le tato le sona le nei tae au. O le amoa mai lea le tusi o tol Timoteo. A le tau pai whae no whai upu momoa. Taua ia te au le tusi le apostolo Paulo I Roma. Mai o mea mo fōi na tusia la mua. Na tusia e a mai ai a te tātou. Ina ia tātou maua le wha moe tupu mai le osai. Ma le wha mawhana mai tusi. Pi ia le ma whaafitai le tua I lana whio pa ia. Mo whaine na hawao mai. Wha manatu mai. Ina ia ma whaine. O na tātou maua le wha moe. O lo wha peo le wha tali atu I ai. Ma o wha tali ai. Mai leo le mau au tū. O le tātou le sona le tai au nei. Na maua mai lea I le mua le Timoteo lo tau koe wha. A o lona whai upu mua e wha ngata mai. I le whai upu e sifuma le rua. O le tusi le apostolo Paulo na tusi ai e wha malosi ai e apopua ai e wha tuntonu ai nona atari I wha le anganga o Timoteo a o malue Timoteo I le ekalesia I Efeso wha mai le tusi apopua ai le apostolo Paulo a o lo tau tino mai le angama. Te angapa ia. E o ese misi le whātua tua. I taimi a muli. Aisha. La tau te whālomo I angama I whāsa se. Mamata upu a te moni. O le tusi a puapua ia ina ia tutu mau le ngā ia tua. O le tusi e whamanatua ia Timoteo. E iai leo le ao mai a muri. E o ese ai tangata. I le whātutua. Mai leo le apuapua inga. A le apostolo Paulo. La tau te whaalongo I nganga e whasa se mamata upu a te muni. O lona winga. O le mana onga o le whiau. Wa mawai atu le apostolo Paulo, wa mawai atu fo Timoteo. A o se whiau e whamanatu mai ai. Ia te oe maa o le tai au nei. Ina ia whaatuma winga. Lo tātou whātua tua. Ina ia whātua wina lo tātou taritonu. I le upu moni. O ia Jesu Kristo. Whamaina le utu o le tātou. Le sona le tai au. Ia tu mauno whātua tua. I le upu moni. E mawhai foi na whapea. Ia tu mauno. Ia e tali tonu. I le upu moni.
Ta ua le upu leo le tumau. Langa elea ngai whatutua i le upu onu. Pe a ele tumau. O lono winga tau mai. E iai mea o le aho mai. E iai mea o le aho mai tonu o le kare sia le tua. A ele tumau le whatutua. Tātou te rei iai le langi ma le ola e whawha. Mai o le pero suma tasi o le maua ma sania. Mai o le whatutua. O le whanangu le mani mauti noa. O mea e te leiva aia. E te leiva aia i e sukiriso. Ai ai no te torunga mo lo taritoro. E ele aso tātou te whātasia, pe a whai e te tūmau le whātutua. Mai o le whai upo e ono ale ai se whātutua, e le ma whai una fia mai le atua. Nono ina o le ansana. A whai lai le tūmau tātou, e le whātutua tātou. Ua masala tātou. Whamai o le tusi la kenesi o le tusi e masani o le mau e masani ai e furua le whai upuapua se o le tolu whamai. Ua wala au mai le tua ia apelamo. Ia e au mai no watali e tō tasi. E osi ai le tauranga. Wa tu lunga Abraham masawali reise leo. Wa sawali vali Abraham ko na ti e osi e tauranga. Au fesimi mai na ti Abraham. Tamai. Ole wa ia fo fie. Ole poro. A fea. Ia i mara a fea se ma bo e osi e tauranga. Fai mai le atani. Foi mai tali a Abraham e saunia e ionga se mamoe e osi e tana. O le tangata e whātua tua e teritonu. E reiwa ai mamoe au teritonu e mai e tua. Fai mai leo le fai upu e tonu. Fai mai. Fai upu ngai mai e. Fai mai le tua. Abraham wa o loana o oe o tangata i te matau me tua. Ai sea, wa e le ta ofi lo wa teri pere totasi a wa e au mai ama. Tu mau le whātua tua. E ngalua e mano le tua. Amen. Leo wa vea e apera. Mata maho le whātutua. O le fisili e whape ilo whātutua. Amen. Mai le tusi leo tāmienu. Le tusi e masani ai. Te mena e whamanatu mai atu ai. Le tofo ino le whātutua o tāmienu. Ai maisi o so. Tofo ino me ai. Ngā lua e mana o le tua. Tofo ina. I le tupua au e ifo ya. Whai mai tani anu por so. Mātou te le ifo se atu esi. Ai sea. Mātou te ifo. I le tua o le na whele langi ma le na langi. Whātua tua. Whai mai ni whaasara a whai e maua se le ifo i le tupua. E whaasara ina lafi. Amen. E whaasara ina lafo ina lafi. O le anta lea mai. Ina e mawhai o le tātou tōmo i le whātua tua. Langa whai mai la apostolo Paulo.
e a Timoteo o aso e ngatai e o ese ai nisi le fatutua e le talitonu mai le vanga mo mai le konitole su limba fa ko le fumoral limba va o le nei o uso pere ia o tu mau ia o tu mau ma le fa ngatia ia o tu mau ma le fa ngatia ai sia e me o le atu lama a fai e whangai tia i tātou. E le maua e tātou tau. I anu alu o tau whamalosi ngā luenga le li i pale leo leo. Ina o tau i loa e le se mea whalea ngā. Lo o tau ti ngā i nene. Mai leo mata i o lusu whaa, mai whatala ngā Yesu. Tu mau le whatu tua. A le tu mau. E le whawaina tato. O le whasimida. O aina whai mai eo ese nisi. I le whatuatua i taimi. Po aso i ngata. Mai lor manga mo ua tau tino mai a le amnama. Ya. Ua tau tino mai a le amnama pa ia. E o ese nisi i le whatutua. E le whai mai ai Isaia. E le whai mai ai Jeremia. Ai o tau tino mai ale amanga paia i a Paulo. E o ese nisi i taimi amuni. Yane le sufa fuono foi mai a le fiso suani o le ngama pa ia lea. E au na mai le tamai lo ngoa o ia lama na te ao ia ki o tau i mea uma lama fa fuma e fama natu mai e fo ia te tatou i mea uma o ofa ia tuai ia te o tau. Wa fio e su le laki atu mai o te awina mai no ngama pa ia e fai ma fiso suan. Le ngama pa ia le te awina ia Paulo ina ia tusi ia Timoteo ia tutu mau le whakutua tutu mau le ngā ruenga le tua o aso a bri e o esa inisi le whakutua. Mea nai a ia no tātu te tano le ngama pa ia ina ia no fu mau ke riso ia tō whingapa tātou roto. Tātou te noa. Ma tā pena i tātou. I le whapo moe o lata mai. Whalinga le suma le iwa no whai po se furu o le angano walana. Le mea lofa lena ame le kalesia, whai mai le kalesia lea. Nā kon te tau sia pola inga se furu o le atuna. Ma le mau ia Yesu Christo. Le ale mau le amnanga pai. Le mea lofa lea o tuina mai le kalesia. E ma whai ema la to lo mea utuna. O mea lo futuku. Ma mea o le ao mai. Mai le manga a. Whai mai le whamtalanga la kostoro Paulo. Timoteo. E o ese nisi i le whatutua. Ea? E o ese nisi i le whatutua. E fōringa mai ua toi whama natu mai. La ngore me le tupu ia Israel le tino. Te ewa mai ai uta, lima, o te fia whama natu atu fōi a te otou. Le mea na tau i loa na mua, na whaara ina e le li le nuu ai le nuu ai pupito, ai mulmuli ane, ua whaamutia e ia o e na le whaatuatua. Ai whaitau le numera, sulfa na oro i ai tala i Israel. Ai sea, ua le whaatuatua Israel. Ua mui le nu i le atua. E tingau na lofa i ai le atua.
E tinana whawhanga ia i le tua. Ai le mawhaia, le bui bui i le tua. Amen. Le mafuanga na whi ai muli ane, ua whawatia e ia, o e na le whātua ma le te tonu i le tua. Amen. O a whera, whai meina mai o tau sanga mri. Lo inga e o ese nisi le whātua i tau sanga mri. Tau sanga rea, lea o e soi fua mo worai, ai o whamanatu mai, ina ia mawhai, o na tātou tutu mau, matani tonu, o loo soi fua le tua. Tau sanga mri, e o ese nisi i le whātua i le tau sanga mri. Tani e lo supa lua lo fai koe whawha mai, o oe tani e lue. Ia e kupuni o ia upu, ma wha mawhai longa tusi se ia o i lona pō, o le ioma, e tau wheturi ai, fo i tanu nata i tō tere, e tupu tele fo i marama. Lea ua e soi fua mo o wolai. O te tūma o whai e sona atu nei pethi. Ai o whai ona i loa mai o i Amerika, Samoa, so se mea, ai sea, ua tupu tele marama. Temi lea ua e soi fua mo o wolai. Le whai mai e apostolo. E o eselis i le whātua i tau sanga mi. Mai lor ni te skulu fai po sumatas na ora me uma ya te la to e fai ma fai longa. E fai ma fai manat. Ua tu sia foi e fai ma po inga mo e ma. Mo ta to ye wa wi ma ya. Tau sanga e ngatai. Lea wa e soi fua o wolai. Ai fai mai whamtama ale apostolo Paulo i a Timoteo i a e tumau. Ai sea e o ese nisi i le whatutua i e tautonu. I tau sanga lea wa e soi fua o wolai. Agasolo. O le mātua anga e o ese ai, ma le whātua. Loro i ngai e me tūrai mai. O na tātou le tari tonu le. Ai o le whiaka o le tai au rei, e au mai e le apostolo Paulo i a toe mahu, ina ia e loa mātua anga, e ana i ona o ese nisi i taimino le unga, e ala le whātutua. Mai ea, la tau te whālomo i a nganga e whāsaseo. O le māpuanga e o e se ai ma le whātutua, la tau te whālomo i a nganga e whāsaseo. Mere tāua i o ma le leilo whālomo. Mere leio na tāua o na leio na whālomo. Langa e lua nganga ni ai, o le amanga le anga mpaia, e tau na e whālomo. Le anga asisea na whālomo. O na le tu maure o tātou i whātutua. La tau te whālomo i a nganga e whāsisea ma te rufu whārufu mai. Awa e tu mai te risu pelo. O pero feta pe pelo. Ea, la tu te whaia foi whai ronga te tere mo mā ina ia whāsisea i e ua whiriwhira pe a whai o whaia. Lua te Salonia e lua lu whai po iwa sufu mai o lona sau whai e peo le ngā luenga satani. I le mana uma.
Wa sausa tani marona mana o mai tene o le iunga. Ma fai longa ma wāwenga pepelo, ma me whase sea ma o le a mi o le ama. Sea langa sa wame. O na whalomo le ia nganga ia, e whase sea kato. Perfetto pepelo, wa e perfetto pepelo. O fai fe au tala pepelo i tūru o la mara uma o le au ngā tu la fono. Se lang sa wane. E tu tū mai le taimi o le ioma. E tēra ni se whalomo ia. Ma o ese mai ai mai o kumonu. O lona sanfo e peo ngā luenga sa tani i le mana uma. Ma fai longa ma wāwenga me pelo ma mea whase sea mai. O le a mi mea. Ma fu anga yo ese ai mai whatutua. A tuore tusi o ngā luenga. Po le asi whaamtalanga le apostolo Paulo ne maenga. Ma menga luenga le luas fulu o le whai upu e tolus fulu. Ma le whai upu e tolus fulu matasi. E tupu mai foi a te o tau langa tangata. E tau tala mai mea wha pio pio e whet toso e se aime au show ia muli a te na tau. I sesi whai punga whawhai ngofie, whai mai apostolo Paulo, e le tupu mai whafo. E tu tupu mai a te tonu o le kalesia i le teme le apostolo mai tu tali tonu foi. E whapena le temi lewa e soi fua mo ola. E tupu mai foi a te o tau lawa tangata e tau tala mai i mea whapio pio. Ai sea ina ia whetoso e sea i leo so ia muri a te na tonu. O le mafuana na e te makaala ai. Ao e na lua e te tonu o ngā ruenga le tua. Ia e makaala e whapio pio. O e ngā ko te whaia, whaalilo lilo. Se laksa wane. E le kupu mai whafo, ai kupu mai kongo o le kalesia. E tau tala mai mea whapipio, e o ese ai. Le au uso, le au so, ia muri a te inato, o mea lea, ia o tau matalai. Whafonga whalau tele mai ere. Lua Timoteo rea tau koe lua alwhai koe suma fitu ma suma vana. Whai mai a lato upu whai. Tangata ia me whapepea. E a ate pe se papala. E iai o mea mio. O file tō. O ila ua ia o se sere upu moli. O lo whapeake, kua mawai na wale toi tu, ua whare liu e se ai nisi tangata, i le whātua tua. O upu ala walia, e a ati e peo se papala. Lele u whasabo fo lele. A o lato upu fo e a ati e peo se papala. O lono winga, o le vahenga si vahenga le whai. Lato te whai au. Lato te whai au vahenga, whai vahenga, whai ia whamatalanga ina ia o ese tangata mai whatutua. E o ese e tau whai e tai ese. Tangata mai leo monu. O le tāua o lo whalongo. O le whalongo. Ia e whalongo pe o le whalongo o le tangata potu. E o ese i le whatuatua. Ona o winga o tangata tala pelo.
Mai ele mai ile foi upu e lua foi mai ona o le pepelo tangata tala pepelo o e mo fa muina o la tona loto fu te ifo ile ua mea asa o le winga o tangata tala pepelo le si vaenga le umatu o le upu le sa o le hypocrisy o le tangata e whalata e whawholinga mai e ata mai e le lei mai ai ese a mea lai tutomu le loto whalata le whai mai o e o whaamuina o rātou lava loto fuatifo i le ua mea asa. Sealed with a hot iron. E masani o nā whaonga e tangata whailafu manu. Ia le ua mea asa fo lea e wha asa i na mawhai o na whaelonga ai le pofu. Ahora ina susunu whaelonga ana i le pākua le pofi. O le kaimia e soi fuai pe hola i pofi. E le mawhai o makoe wesi. Ai sea, ua whaelonga inga. Whaelonga inga ma whaamu inga. Nono inga. O tangata tala pelo. O e u whaamuina o la tūna o loto fua te ifo e le ua mea asa. Aora ina to toe sa tani le fatu le ai tu tonu o le tangata. E le koe mawhai ai se wāwenga. Amen. A mai no le ato iuta e whai whata te ina. Whamai ua tari atu Iesu ia te la tau na o le fifi e o tō e tō se fulu ma le tō lua, a o le tasi o tō o le tia apolo ia. O iuta o le so, tasi le so o Yesu. Na whai e ngā ruena, ai peitai wa le ma whai. Ai sea, ua whaamuina, ua whaamuina o le tia apolo ia whamai e toi se whamai o atari atu Iesu ia te latou na o le whiwhia e o tou e to se fulu ma le tō rua a o le tasi o tou o le tia apolo ia ua whiu se tamo whainga ina mawhainga toi ni liu mai ai ua le mawhai mo whaamuina. Ua umu hele ti apolo, ua nofo hele ti apolo, ua le koe mawhai. Ua le koe mawhai o masara mō. Ka koe loa le nenda mea ngā o iahita. Amen. Mai leo tito mo mua le whai koe sumare ono. Ua la tau tau wali tangata tāna pelo. Wala tonta wale wala tumi lole tua ai fa fiti a te ala tunga lua o ino sia ila to ma fa o tala to telefa ma oni foi i se na manga das o boti mo te o tolu fai ko ni ma fa o e o pese i wa mi o tua ale mana wa le me wala tonte ia e al ese lama i tamaka fa pena. Tangata la tu te tau le suafo Iesu ai le whai o le whinangalo Iesu. Ma fuanga o tele futangata eosa. Ono o winga o tangata pena. O mata upu a te moni poa o ma se. Mai le whai punga e tonu whai mai. La tonu te mamau le whai a ma wha asari si pe ai. O mea lawa ua whai a le
ia talia whaafitai, e la tau o whātua tua, ma la tau I loa le o moni. O le aonga, po mata upu a te moni, whai mai, wala tau o vāo le whai a vā. Nana winga, ua whaasā o whai ni kōrua. O le whesini se aonga tuspaia. E leo se aonga tuspaia, o le mata upu a te moni. For Billy to marry le whai mai tu sila kene se lua. Kene se lua le fufu mai. O le mea lea e tu wai e le tane lana tamā. Ai whaatasi malana mā. O na mea I lea o ina ua. Ma tino tasi. O le upu o le atua. E peru su tolu foi pe whafu mai. E le lele whai a mai tangata uma. O le moema foi e le aisona le ama, e whaasaraina e le atua o e le whaita anga mai e kure rua. E le rei le whai a wā. E ua sauna o onga lea, whai mai, ua whaasā o ma whai se a wā. O le whasili, se a onga mai tuspaia. O aonga ia le te moni, o mata upo le te moni, ua whaase sea e kalate, e o ese ai, I le upo moni. Whaasā whai a wā. O lea saua I male aonga le kasi, pa mai e whamangano le pātera msaka. E le whamangalo e le pātera sa msala, ngā o Yesu e whamangalo inga kako sala. E pule le lopu I le me ave iai ni tangaka pe out. Whamai whamtana tuspa ia, a e oti e te moi tu ma mau ke le moi lose mea. Amen. Ua le au ngāre tu la fono le tua. Ua alalanga vai whea ua le au ngāre tu la fono le tua. Hawa oma, whai mai o le paputi songa whātuturu. O mea e ai, whai mai o tanga mea ai na whai le tua mea ai tanga oma. Ai whai tau kuise le utiko o matara mai, o mea ai mamama mea ai inusia, o mea ai na whai le tua tau si ai o soi fumaro ro. E te tau mawhai, au mea ai inusia. E ke mai ai. E le pua, o le ula, o le maso, o le whaisua. Amen. O mea ai no sia ngai, whai mai le atua, aua ka kuke ai, ka pua inga I le aso sā. Ka pua inga I le aso sā. Ua le kapua I le sapati o le tua pe o le futalai mai ai le tua awa kapua I le asu sā po le Sunday worship. Sa o presi. Le awa puli ai le arolangi atoa. E kapua I asu le sā po le asu le la. Ai fai mai futalai nga, fai mai le tua. O aso e ono e tenga lue ai. A o le aso fitu o le sapati nei a I opa ro tua. Au e te whai aise ngā hui. O le aso na whapaia, whamanuia, whaasai. Mai eske no e luas furu, no whai koe luas furu. Mai, ia o tau whapaia ina o sapati o le whai longa. E loa ai, le whanau o le tua, e loa I le whanau o le tua, lo la tonga tua. O mata upu ia, o mata upu a te moni. Lea mo
se aloa palu faatasi ma le moni. E leo ni aʻoaʻoga le tusi pa ia. O le fesili la, o le ana se aua le kumau ai i faatuatua i le moni. E ia se aua. Mene. Mai loa la ia lea, whamasani i le amiotua. Whelipunga e whiku whamai, a o tala leanga o le mamau, a whawhine male matua, ia alo ese ai ia e alo ese ai, a ia e whamasani i le amiotua. Mai le apostolo Paulo Timoteo, takia ia, kakia ia o pelo, ia e alo ese ai, ai o te mau ia e whamasangi le amiotua. Ai sea, mai le whai koe manu, a wai titi la o maa whamasangi la le tilo, a o le amiotua e a marea i mea umalapa, o lo ia ina mea ua wholawhala ina mai, i lale o langa nei a toa ma le atari. O le awala e tu maua i le whātua i le kumonu. O le awala le a tātou te tutu maua i le whātua. Whamasani le kumonu. Mai le ia whai o ma whaoao i le a mio tua. Se la ora se Ani o tua. O le alofa moni. Fe mai whautanga la apostolo i le kalesia i Roma. Roma sulu al fai koe mai. Aua e te whatanga alofa. E kele koe la alofa. Ai o le alofa le mga o ai la apostolo Paulo. Mo oe ma o le alofa moni. Amen. E o tupu tono na luenga le alofa moni. Fai na mio tonu. Fa maoni. Fa mai fa taranga le. Fai salamo o tāwita, fai mai o te whia mai i e wha maoni tono no. O i la tō ia e au mai. O le whasiri. O e wha maoni no tu te wa wā wina i tono na ruenga le. O e wha maoni le tupe le tu. O e wha maoni o tuti. Pia lang sa wane. Whamaoni se ia o euti. Whātuatua, taritonu. Taritonu o laiso i fua le tua. Ia e taritonu i le tua laiso i fua le tua. Ia e taritonu i le taitaino o ngā ruenga le tua. Langa e le taritonu i taitaino o ngā ruenga le tua. E temi e keru ese ai mai whātuatua. Oro sa. Ori le whamamoe. Oro sa i popo ngā whirawhingau ki tau. Ore temi nei e kono a mea ka kore whamasigo. Ore whasirisiri. Aia. Ai ka kouka karo o mora taitaino o ngā ruenga le tua. Ka kouka karo le si aina mora si aina karo si karo ruenga mora si karo ruenga. Ka karo si kalesia mora si kalesia. Ia ka kouka usa. Ia ka kouka usa. Ia iai popo ngā o le aoma. A ele
pa le ola e whaamau. Loto mawanao. Usoe. Ia kako maua le loto whaamau. Ai se alanga ki tere tua e whaamau runga. Ai whaamria le tua i e loto maura. Amale leia tua. Amala mai amale leia. Ai ka mai rofa ya. Ale fifia mai rofa pe ya. Afeku mai tutalo ya. Foi fua. Amen. Oi, foi eu que fosse bem mas se eu sou uma bíblia social. Foi fua filemu. Ore kaua i o nenge. Foi mai whakaranga puispaia. Whaangaro, filemu. Aonge ngai whaangaro no uso ngai ke ika i te mine. E whaangaro. O ka filemu le o loko. E te maua sa o koma. A e whamangaro e te makakua. E le maua e ka kore file mōre roto. Fe pare a. O mosa. Fe pare a le uso. Ai a ku mau le whawha. Sister, ka ku mau le whawha. Mai a whai oe ma whawa, i le a mio. O le mafu amanga, o le a wananga, ka ko ke kutu mawai, i aso na wa. Mai le whai koe wanu, a o le a mio atua, e o ngane i mea umarama. O lo i le mea ua whora i na mai, i la le o lama ne, male atari. E la ngana sawa. Tu mau le whātutua. Mai le pero supatasi alo whai poro. Ale ai foi se whātutua e le ma whai na fia mai oi. Awa e te tau le ali. Awa e te tau i le tangata e watu le atua. O na taritonu o ia. O lo soi fua o ia. O ia foi. Nā te patua tau ia mai. O e sa ili ia te ia. Amen. Sister, o aso e ngata ai. E aso leo e soi fua mo wola ai. O le ao o mai puapunga. Leo o kato iai. O wha mai o tūrai mai. O mea ue wha mai e ku mea o soi fuanga le nei. A o le mana o ngor wha au sa pati ni rei. Ia e talitonu ma tū mau mwana o Yesu e wha wai nai tātou. O le amitanga o popongai ka ko ia. Ai o le asava mani le kalesia, kofu tofo e le tua le kalesia. Pe tu mau ni kalikomu i a Yesu. Pe ku mau le upumoni a Yesu. Ale ai se wha tua. E le mawhai o na fia mai oia. Au tu ia tu mau lo wha tua i le upumoni. Wa tau tino mai le anganga paia. Ea, e o ese nisi le whātua i tau sanga amri, lea o e soi fua o ora.
tu mau whātua le kumoni. E ala le whamasani le ani o tua. La tātu te talo, i o waelo mātua e pa ia la vaoe. Te māua umari ngā ruenga le tangata. E tuina atu le mana o e ngalui, o la tō whira ngalu o mātua loto. Ina i mawhai o le whaatutuma uina i ngā tō. Se i o le aso i te awhio mai ai. Taro ta mai. Whamnuia e o mo te tai, mai whaitua ma le aima. Se i o se toi tāmatama o la ngalu e ngā. Ia i o whaamianga. Whamangalo le o una pia le ato toa, le whoroforoina o le whingana. Whakanuia oe i whakawhonga au. Leu suafa i sukeriso ua ora ma wala au whakawhitai tuane. Amen. Lo mātou tamai o le nangi. A whaasifo lo nuu le leitai au lo sāpati. E watu le vi inga ma le whaamanu I lawa fiu. O mātou ole atu a nganga sae, mafuta mai. Ia to ia I mātou umai lo mamalu ma lo sili esi. A o mātou whaitapua inga I o umai le sāpati. Whamanuia mai le I whonga longo. Whamangalo I o mātou leanga mani o mātou sise. I lou lava suafa ke viso o mātou wole, o mātou tatalo atuai nei. Amene. Tapo yatu I le tua. Io vai lo tua e tele lava mea we whai o wapenga mo manatu I te matou. E le mawhai o na laulau natu I te oe. O te fia whai loa ma tautala iai. Ai le mawhai tauia. O sāwhia whinga ia o se whamanu. O le whawhetai ala wauna po le whasalamo tā vita I le tua. E ala I lana puipuinga ma lana tausinga I lona soifua. Manatu foi e whapengasi na ngona. Statou whamanu foi lea ma le whawhetai le tua. Whamai le whaisalamo le netai au. Yo vai lo tua e tele lava mea we whaia. O wa venga mau manatu ia te matou. Natu e uino tātou walavala I tino. Ai ele tātou nunga o lo tutusa I tātou I whaunianga ma le tau singa alofa le tua. Whiwhia lea velo leo.
e whai mawhungaanga o lana o na taitai o tanga luenga i Australia sifonei. Le pai o le au whainga luenga tutofi a le tua. Tai nane le mamalu le matanga luenga. E wha leo atua i se langona o le wha tarofa. Au se leo le wha whailoai. I le paia wha matai fio ngā luenga so fitu sa mua tuto tasi le lalolani atoa. Mai lava i lana wona taitai. Le sui la sunga ale moana pasta wipapa. Ma le whaletua i atiana. Tai nani rola sase lua. Le sunga i le autustusi. Ale ngata i leo le te uloa. Wha peo o mua whaletua. Le pai o le au whainga luenga i te tai matanga luenga i fia i so stafaru la langi ma o tō whaletua. Le mamalu le au whainga luenga wha whengainga. Ai le ngata i lea. Le susu i whaiwhe au i manu maro. Tō fōi le whawhilo inga le netai au le lolo tātou maluenga o au ni larulangi. Mai lava i ona maunga tele se ia pai o maunga iti. Mai lava i maunga tula se ia pai a vanu tā whatō. E le suafa manu malo Yesu Keriso te whapea tuai. Tā lofa, tā lofa lava. Ia whamanuia tele le tua i lau tapuainga. I lau sila mai ma lau mai mo mai. I sau ningo le nei sa pati. Ia bala watu malparoalo. Pamolmole tatou ki akono mo tatou taulanga. E whaua tangata mea le tua, a o tau whaua mea, a o tau whai mai, ia ea mea o mātou whaua. O tau whaua me spray ai, a o tau mea a tau mataulanga. Ua matua paparoina o tau o le nuu malaba. Awa o tau whaua mea. Ina mai me spray ai a o tau mea malava I pale tu ai mea. Ina ia ai me ai ro pale. Mai o tau tofo mai ai a tia ure ni mea. Ua wheta lai mai ai o mo au. Pe o te le to ina pupunyo le rangi mo o tau. Masa sa atu le manuia mo o tau. Ina se ia sili o na tele. O le ola mana marosi sa e fua I lau whanau. Ye lewo mātou la fuina e wha I roa atu ai no mātou arofa I a te oe. E le mātou whamanuianga I to tonu o mātou a inga we sangia. Ai lawe ina isi a nganga moro maro. Mātou ore rei a te oe tama whamun more. Ye whamanuia I a inga te to tasi
la poina ni tauranga awala o fio malanga le pa mulia ko ona pula I mo tauranga pa kita Yesu amen. Sunga le tetoina fai fa masui o le nei tu o le ngana fa felo ia lo to malu malo to paia pe ta ia le fai o le tu o lalo le ngana to e fa ta lo fa felo ia i le malu fa mata fia tanto ngalwe nga wao sula sunga le tetoia wao pa sa wi papu mal fa le tua ya mese foi le mamaru fa mata fio mtanga nwenga fa na wale atua na yotatu tamama tina matua
ia o te whape atu le suafa man malolo tātou ali o Yesu Keriso. Tā lofa lava. Ale fia ngai tātou ma fia awa le atua le tāia nei, o la whaia le tātou te tātou. Lo mātou ta mai o le langi, o tūla ila mea whainga nuenga ila ngona le tangata le vai ma le nao maoina. Mātou whaatani sia lea le mana o la mawhio lo wanganga pa ia. Awa mātou te tala noa i le ngana e masani na mātou malama ai. Pe tai e lo loto e whainga tā o au whio pa ia le ie. Na mātou malama mamanino lo fina ngano. Mātou ole atu lea ngana sae pai mai la au na vai ma le whaatawaa. Si e whaungaina o sa upenga marusi o lawa au. A wale lufi ina ma le fora ina o lufi na ngana. Sili le ia le whaafonga anga alo mu. Ia i meise o lau e kalesia. Ina i mawhaino mātou manino ma malama. Ia ma whaatu mawina i pēn mātou ia te oe ma lau whaotanga. Ia o leala mātou te talo tamaa. Tātou malawa fio le leisa uninga i lona amtaina. Si ia i mea uma, a ia fo i lava i lawa fio o lo lava vina. Lo lava suafa ke viso o mātou te talo tuaine. Amen. E ei ni tusi whai tau mo le tātou fi au o le tae o nei. O le tusi o ke nese lona mtau pue lua suma le iwa. Fai upe lua se fuma le valu se ia whaamata i lona fai upe tolu suma le lima. O na so o mai ai pēr lea o la fai tau i le kenese mata upe tolu se fulu. Fai upe mua se ia whaamata i lona fai upe lua se fuma le wha. O tātou tusi fai tau na o le tae o nei. Ai taluai o le tātou teimi a iai so teimi o na e su ele iai. Kene se lua suiva fe pe lua sumarvanu. Se e whaangata mai le kene se tau se fulu. Fai upu mua e whaangata i lona fai upu e lua se fulu ma le wha. O le tātou tusi fai tau. O lo whaamatala mai ai le whaanaua i a koko. Po itu ainga se fulu ma le lua o Israel, i le tino. I le teimi nau si whea nganga ai le atua. Malona nu o Israel. Ma fola i ele atua mai lava ia Abrahamo Isaako se ia o ia Iakopo. Le folanga le atua. E fai i una tangata malona nu pa ia. Ai fai tau mai le tusi lea na ta upe lua suma le iwa ma ta upe tol se fula tusi kenese. O inata tau te mana malama ima manino. Ele ngata o whanau e se fulma le lua Iakopo. Ai o winga fo i o lato moa na whaasua whaina. Pei tai o le autua o le whiau o le tai ao le nei. O te whaautuina o le au whai pese e se lau wha se fulma le whaafe. O le au whai pese e se lau wha se fulma le whaafe. O lo ta ua mai le whiopa ia le atua. O na iai leo fesili e tūlai mai. O ai i la tone. E tele kalesia, tele a o onga. Fai mai le tangata o la tōu e whapitoa i ai se lau whāsuma le whaafe. Ai le leo na tātou o le fionga pa ia le atua. Ai whamatala mai e le tusi pa ia ma awili ili mai mo tātou. Po o ai i la tōu nei. A o whea fōi o mai ai. A o le a fōi se mea e tā ua ai le se lau wha se furuma le wha whelea. Whai mua ina o le au whai pese a le lani. O le tātou wona le tusi o whaalinga a o lono mta upu se furuma le wha. O ina o lo whamatala mai ai e le tusi pa ia. O le au whai pese lea. Whai upu mua se ia o le lima ia le leona. Whai o iena tuspa ia
tato lifa tase ma falinga lelo na mtau pesuma le fa ole au faita wina mai no na feipu momua fa mate le fa pelima fa foma la fion pa ia le atua na o loa fa uta fo o tu male tama ma moi le mawo siona o fa tasi fo maia tangata sela wafe ma fe fa se fulu mal fa wafe le fa autu we fe au le tayo nei fa me o tu fa tasi mai male tama ma moi le ato Yesu Kristo o tu sia le suafa lona tamai o la tomu au fa pelua o au fa longo fo i le leo mai le langi pe o se talili o vai tele e pe o le talili fo o le fight tili te tele o fa longo fo i le leo o e ta kitara o lo ta ya la to kitara le fa au tu ai le tafe au o le au fai pese e se la wafe ma fe fa se fun mal fa wafe o lo ta la to kitara fa fonga yai fa pe lua fa pe tolu wala to pe pese fo i e pese i o se pese fo i luma o le no fo ali ma luma me o la fa ma le auto ina e le mafaya fo i se tasiona awa o le pese na o se lau wafe ma fe fa se fulu ma le fa wafe o e ua whaatawina nai le lalolani. O loloinga, o tangata na whaatawina atu le lalolani, lea ua pepese i luma o mea ola e wha, ma toi ina e lua se fuma le wha le ata i le langi, lea i hele au whaipese. O le whamatana mai loa lea ma au ili mai whaipe wha, mai whaipe lima. O ai la tau nei, whaafonga iai whaipe wha. O tangata ia ele ileana i whawhine, awa o tau pou i lātou, o i lātou ia, o e ua muri atu i le tamai māmoe, i mea uma e alu i ai o ia. O i lātou ia, o e ua whaatawina nai tangata, o e ua whaapolopoloina mo le atua mo le tamai māmoe, mai whaipe lima. E le lofo i se pepelo i o lātou mutu, awa e le po na i lātou i luma o le nofo a li o le atua. Se mai la statu ame. O le ala ufa matala manino mai. E le fiango pa ia le atua, o le au fai pese lea, e se lau fa se fuma le fa afe. Fa mai o i lātou na fa tawina unai le lalolani, o lo pepese i luma o mea ola e wha, ma luma o toi ina i lua suma le wha, o le ato le langi, ma le ola e wha no hau. Al whai upe whamle lima, lea la ua au ili mai ai, o i la tau ia po le au whai pese lea le la tato wha solo la iai. O mea se fulu e loa ai le au whai pese lea, pe se fulu le lei va ene, o wha ai loa le tuspa ia, tātou te loa tonu ai lava, o ai i lātou. O ai tonu lava i lātou ia e whirwhilia ai le au whai pese lea. Le ama le au whai pese le langi. E le se au whai pese se kalesia, po se malo. O tangata ia, o le au whai pese le langi. E se lau wha se fulma le wha afe. A le a whai sona tāua, ia la tātou wha solo. O le vaenga mua e te loa ai, le au whai pese lea lo whamatala mai le tuspa ia, e whae longa ina o la tomu ahu. O le visi, e whae longa ina wha pefea. La tato o le tuspa ia, ai whamatala mai le tuspa ia, le whae longa ina, ma le whae longa, e whae longa ai o ahu o tangata ia. O le vaenga mua lea, la tato whaasolo iai. Whaafonga lea e whaalinga lea me tau pefitu. Alona whaipu mua la whaitawina. Whai mai, ua mawai atu ia mea. O na uloa i leo a ngelu e toa wha, o tutu
mai tue whao le lalolani. O ta ofi matangi e whai le lalolani, ina ia le angi atu le matangi i whanua po le sami po le la au, po se la au e tasi. Whai mai whantalanga tuspa ia, e to a whaangelu, o lo tutu i tuli manu e whao le lalolani. Whai mai o lo ta fiofi matangi, o le winga le upu matangi i le waloanga, o taua ma whaala me lawa. O lona winga, o lewa te taura fia wha uma le pāneta, ai whai mai o lai tau fiofi e a ngeluia. Ia wha whonga, la wha solo pēr le tātou whai tau whai pelua, ma tau pe whito tu se whalinga leo te iai. Nā ulo foi le tasi a ngelu, ua uia e le mea e anua e ai le laa. Uia te ia le wha mau whai longa le atua soifua. Ua alanga ia ma le leo tele a ngelu e toa wha, ua tuina atu. Ua tuina atu ia i latou, ia le wha le angahina le whanua ma le sami po se la au e tasi. Whai mai whamtalanga tuspa ia, e ia le a ngelu e tasi, o loo alua e, i le mea alua e le la. O le ata la ngelu e sausao me le lani. Ua ia te ia le wha mau whai longa, a le atua soifua. Whafonga i whai puetonu, ua whape atu. Aua tau te whaleanga i le whanua, po le sami, po la au. Se ia mātou wha mau whai longa hina, o au aura alo tātou atua i o lātou muahu. Se mai statu ane. O lolo winga, o le angelo i saumale me oso a ele la. Leo wa whai mai angelo e to wha taofi. Aua, to te whale angahina, tau fiofi matangi, o lea tau taua ma whala me lame. O sauanga whai ue ui e le pāneta. Se ia mua, o na wha mau whai longa hina, pe sio le atua, o ana au auna. O fisili, e whapewhea o na wha mau whai longa hina, e iese whai longa le atua, e whai longa hina ai tangatane. Whafonga i le atua e ale, e se kielu ni matau pe lua se fulu. Sila iai, matau pe lua se fulu, alona whai pe lua se fulu. Iau tau whapa ia ina fo i o sapati, e whai fo i ia ma whai longa. Ia te au mautou, ia i loa i autou, o au lava, lo o tau atua. Le kale sia, ai mese i latou uma o lo wha mai. O le whai longa lea le atua, e wha mau whai longa i na ila na whanau. O lea, o le sa pati o le atua, whai mai le atua, ia o tau whaapa ia ina. E le tau lia lo walu le lotu le sa pati, ai uma le sa pati e alu whai isi mea. E le whapa ia ina ai le sa pati o le atua. A le fina ngalo le atua, ia o tau whapa ia ina. O lono winga o tangata ia o wha mau whailonga ina. O tangata la tau te loa o na whapa ia ina le sa pati o le atua. Aisea, le anga le whailonga lea le atua, e i loa ila na whanau. I so se malo, i so se itu aina. Po le meuli, po le palangi, po le Samoa, po le Ainoa. Ai o whailonga ina, au auna le atua, po le whanau le atua, e whailonga ina, i le whailonga le atua, o lona sapati, e le se whailonga se roto. Whailonga ina i o lato muahu, o le ale winga o le na, whawpewhea o le whailonga ina i muahu o le tangata. Whafonga i le tula fono polo inga e whale atua. E soto matau pe lua sifuru, alona whai pe vanu, se whamata i le whai pe sifuru. Whai mai le tua, ia e manatua,
le aso sapati e te faa pa ia ina. So le mana onga o le atua, ia e mana tua. Fa pefena e mana tua. E te mana tua i lo mafaufau. Le i lo muau. Mafuanga na e whailonga ina ai au na le atua. E whailonga ina i o lato muau. O tangata lato te iloa. O tangata lato te mana tua. Le sa pati o le atua. Ma o lato whaapaina. E nistemi e lotu tae au sa pati. Ai o le fiafi o tangata whai lato whatau. E leo se whaapaina le nā. Lea mana o ele atua. A o tangata ua whaapaina le sa pati o le atua. O tangata ia. E whaamau whailonga ina. Lea whai mai e whamtalanga tuspa ia. O le mea mua i loa i tangata se lau whasu mai whaafe. E whaamau whailonga ina le ngata le sa pati o le atua le aso fitu. A o lato mua au. Lato te mana tua i le aso sa pati. O aso yono e ngalue ai whai ngā lue ngā malama. A o le aso fitu ma otia. O le sa pati lea ia liova loa tua. O lona winga, ele se sa pati a se lotu. Ele se sa pati a se malo. Po se atunu. A le sa pati lea e tau talangia le tuspa ia ma le whiau le tau nei. O le sa pati o le atua. O le aso fitu o le vai aso. Se me statu ame. Lua whailonga le laulangi. Na o le aso fitu. Ma le aso mua o le vai aso. Pe fio se lau lotu le titono le laulangi le ne. E na o le lua whailonga. O le whailonga le atua i loila na whanau. I la tolo whapaia le sa pati o le aso fitu. Ma le whailonga le tangata o le pule a le lotu. Lea e whailonga inai, le aso mua po le Sunday. E tapua ia i le atua. Na o le lua. Ae, o le whaamau whailonga po tangata ia se lau whasu ma le whaafe le ta ua tuspa ia. E whaamau whailonga ina i le atua, i le whailonga le atua. Se me statu ame. Alalanga uma lutu. Whamai o la tau o lo iei se lau whasu ma le whaafe. Au te muna ai whailoa ia te oi le tai aule nei. A ele whapaia ina sa pati o le atua, le whailonga le nā le atua. E leo whaamau whailonga ina oi. I lau whaipese lea e se lau whasu ma le whaafe. A tatu whasolo. O le vaenga lona lua. Whamai e whaatawina nai le lalolanga. O lona winga, e leo ni tangata mai nisi pāneta. Mo mua ko ni to yono whaafonga le whio ngā le atua. A wā o whaatawina o tau le tau. Le ka le sia se fitu sa moa tuto tasi. Ma malo sa moa o lo whaafonga mai i le whiaua le atua le tai au nei. O whaatawina i tātou i le tau. O le ale tau. Le toto Yesu ke viso na malingi ka le vavio. O le tau le nā. E te talia ina Yesu ke viso i lo whatu tua. Ma e sala more a sala tuai. Leo langa tuai ma le a sala sa tātou soifua mola. O le tuna atu leo lo soifua. Lea e whai mai ai le upo le whionga le atua. A wā ua whaatauina o tau le tau. Wa maliu Yesu o le tau le nā. Ai whaalango i lau talia ina. E ala le whaatuatua ma le salamo. Wa whaatauina o tau le tau o le nei. Ia o tau vivi iatu i le atua. O tau tino ma o tau anganga. O mea ia le atua. E tino le tangata, ma fuanga na whemele apostolo Paulo, i o tau tunatu tau tino le taunanga ola, e pa ia, e maalie. Tino atoa le tangata, tino ma le anganga o mea le atua. Se me statu ame.
ua faatauina i tatou e ala le toto masaa o le tatou alii faaola o Iesu Keriso. Mea lona tolu ai loa ai se lau fasu ma le faafelea faamai o tagata e leʻileaga i fifine e lē o tautala i tane e leʻileaga i fifine ae o le uima le fautalaga le tusipaia o tagata e leʻileaga i fifine o le fafine o le ata lea o le ekalesia e iai le ata o le fafine lea taʻuma le faaliga sifufitu faaliga ma taupesuma le fitu e teiloa ai le ata faafofoga iai ua sau foʻi le tasi o ia agelu e toʻafitu sa iai ipu e fitu ua tautala mai iā te aʻu ua faape mai iā te aʻu sauia o te whailoa iā te oe le whaasalaina o le whawhine talitane e sili o le ata le whawhine o le ata leo le kalesia le upu whaamaloa a o le whai mai le whionga le atua ia i o le sau o te whailoa tu iā te oe le whaasalaina o le whawhine talitane e sili o nei o te ngai whailoa te oe, o le ata o fine, o le ata lea o le kalesia le atua. E tasila na tane ua na o Iesu Keriso. E whaalango iai o a onga le kalesia, ale lele o tuku. O sila mai ia le atua ma whailoa ia Ioane. Le ata o le whafine lea, whaalinga sufitu, o le ata o le kalesia, fai mai o fai ngoina o le whawhine talitane. O le tasi se tane. Ai o tele tane. O le ale winga o lene. O le na o Iesu le tane o le kalesia. Ai folinga mai o tele tane. Lea fai mai fai mtalanga tuspa ia. O te whailo atu. Le whaasalaina o le whawhine talitane e sili. O lo ti e vai e tele. Vai e tele le ato ma lo ma moto tangata e toa tele. Vai pelua. Ua faita anga maia tupo le lalolani. Ai le whamtala mai. O le whawhine le ato le kalesia te tauna tasi le tane. Tasi le aonga. Tasi le whatuatuanga. A te fisili e se awa tele ai nei mauotu. O le mafuanga. Ua faita anga le kalesia. O aonga whapaupau, o ofi ma te tono le kalesia, whai mai leo whantalanga le tuspaia, ua o nā foi, e na nonofo le lalolani, i le waina o lana whaita ama. Te me statu ame. O le waina, o le ata o le tala le leia le atua, o le tala le leia te tauna mamā le upumonia le atua, a le waina lea, ua filongia, ua o nā ai tangata e totele, ai sea, o awa o ngā whapaupau, ua ofi mai te tono le kalesia. Sui ai le sapati, le aso fitu, le aso muamua. Hawa o ngā tulisimasi, le aso whanau o tā musa, 25 o te sema, o whamanatu nei, o le aso whanau o Iesu. Tele maua le tuspaia, le soifua mai Iesu le aso 25 o te sema. Ai o onga ia whapaupau ofi mai te tono le kalesia ua palu whatasi. Lea lai whai mai le atua. Ua whaitaanga le kalesia. Ua ona nā ai e no nofo le lalolani i le whaitaanga. Ai o tangata i e se lau whāsu me whaafele. Whai mai o tangata e le ileanga i whawhine. O lolo winga, ele ia fia la tau ia o onga whapaupau. Te me statu ame. Tau sia la tau le upumoni ma le whio ngā le atua. Sisila mai e lua, ata o whawhine lea e tā ua e tuspaia. Whaalinga me tau pesuma le lua. O le ata le nao le kalesia pa ia le atua. Whawaina le apostolo, ti ai se lau, tango Iesu Keriso.
tolu tasi se lau tausanga se lau ti a whakaina i le kalesia mamā le atua e atina i le au apostolo ma le au perfecto le ata le tuspaia sau la sanga i fitu tu se whalinga mtau pe lua man tau pe tolu fitu la sanga le kalesia al whalinga su fitu o le kalesia fo le navaru ia po le system po le pule lea o lo ta ua mai tuspaia whalinga su man tolu le ata le man feai ato a mai whalinga su fitu o le ata le whawhine amen o le whawhine talitani wa ona nā i le lalonanga ia nā o mafuanga nā i toe whiwe la atu e sa pati o le atua le aso fitu o mai aso wa ona nā tangata le aso mua e sa pesi se mis tatuani ia la tatu faso tonu e ngata tangata le leanga fifine e fe mai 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 fa o tau pou a tau pou o lono wi o tama ta ai o kalu anga le a mai le ata tau pou e la tatu wo e fa mtala tu speia lua konito mta ko suma tasi fa pe lua wa mai le nga lo fa ya tau le mai le nga e tau le tu awa wa uma ona o fau tane ya te o le tane to tas o le ata o le kalesia o le ata fafine e tasia le tane ona o Yesu Keriso o ina sa waya o nga fa vaya e le kalesia ina ia o momori ya te o le tau pou fa amaonu ya Keriso o le tau tala le kalesia mamare le tu le kalesia o fa poloina ele fitu alu futane lona tane totas o Yesu Keriso lea fa fonga ia mo ma Paulo tu so Efeso 5 lu su tolu ma le lu su fa awa o le tane o le uia o le ava pei o Keriso foi o le uluia o le kalesia le ata le na o fine malana tane o to tasi o Yesu Keriso le fe me fa talanga tu spoia tama tasi le tua tasi fa tu tuanga tasi baptisora ala me le o Yesu bo le so male lalo o tele fa tu tua tu lai maiale kalesia male tapo inga malato fo ia o ai te tauna tasi le a oma tasi le baptisoma tasi al baptisoma tu spoia o le baptisoma fa tofu le vai ia o ye fa tulu o ye le baptisoma fa mena fa he o limo le manpeia al baptisoma tu spoia fa mai e fa tofu fa pe o Yesu e le se masala e na uia Yesu le vai le utani o le fa tamuina o mea tū se me statuani o le tau pou le ato le kalesia e muli e usta i le fionga le atua po le fina ngalo le atua awa o le tane lea le kalesia o Yesu Keriso mea lona lima i lo aila o fai pese lea e le ngata o tau pou lato a fai mai e muli atu foi i le leo mamo ia le skulu fai posuma fa ia suna fetalai o nei o le leo mamo le lei wa o loa o mamo wa lo fo ia e a ma e fa pefena e loa o le mamo ia Yesu elena na e alanga le li a te tauna e ustai ma e muli le fetala Yesu e to atele ala langa le li a fai mai fam talanga Yesu na le na te fai alo fina ngalo
na o lātou ana e sauwhanga i le langi ma le ola e wha. Whafonga ia Yesu, whaipusima lima, Ioane mtaupusifu. O ia te au fo isi ma moe, e le o i le nei lotoa. E tatau ona o tata ina mai i lātou fo i, e whaalongo fo i lātou lo leo. O na tasi ai leo le lafu mā moe, male leo mā moe e totas. Fetalai Yesu, talatu le ti a e tolu se fulu maritasi. Ai fai mai Yesu, ua ia te hao fo isi mā moe, e leo i le nei lotoa. O le tautala Yesu le temi lea, e iai isi ana mā moe, o lai ese le lotoa lai ai. E le tautala lai se lotu po se kalesia, ai lo tautala Yesu i le mea tau le upumoni, le anga o Yesu le upumoni, o le fionga pa ia le atua le upumoni, o le tu la fono e se fulu le atua o le upumoni, lea lai fetala Yesu. Wa ia te au fo isi mā moe, e le o i le nei lotoa, o lo winga e iei whanau le atua, la ta ape solo isi lotoa. Ai loa le whanau le atua po mā moe Yesu, e whanau i lo leo. Whame Yesu e whanau i la tō lo leo. E te whanau i le mea whetalai a Yesu ma le whina ngalo le atua. Ona e muli mai ai lea. E te usitai ina ia tasi le leo mā moe, ma le lafu mā moe totas. Se me statuami. Ai e nisteini. Pie tangi le ni whao. Lotu mai kalesia. Alalanga leri ie. Le e mai ele nuka e whāko i pe whāsu mo le ono mai whāsu fitu whāwhonga ia. Sia e le mea e takua iau e auto. Leri ie. Ai tau te le whaia whāwhonga ia. Ai tau te le whaia mea o te whaiatua. E to tele lau ke usiano, e to tele tangata lolotu. Na alalanga le li. Ai fai mai lo Yesu le me fai. Ia usita ia mai lo lofa i le atua. E fai mai lo ese le mea le maka. Vai fo il fina ngalo le atua, te fiu e su e mai le tenese tau al whalinga. Pe te mau ai se mau. E tausi le aso mua ko le ua yaso le yaso. E te au na ai pe whai ni tapo inga le atua. Te whio soe. Ai whia se lau mau. Whai loa me tuspa ia. E tasi lava le sa pati o le atua. Mai le tenese tau le whalinga. E o oi le ola e whakavau. E tausi e tangata le sa pati o le atua. E se la le mea le nai. Ma fuanga na Samoa a mesele kalesia pa ia le atua. To tele tātou pio tātou leo sa'i ai le ni whaola. Se ale mea te whai mai ai le li. Ai tau te le whai ale mea te whai atua i a tauto. O se sau i a te au ma whaalongo i a u. Ma whaia e o te whailoa ia te ia, o te whailoa ia te auto, le ua tusa i ai oi. La le wha tusa le atua le tangata e whaalongo ma whai, o le tangata poto. Amen. O le tangata poto. O lo silsila mai whafonga o le atua, Samoa, pe iai nisi e poto. Tangata poto sa ili le atua. E le whalongo le whemele lotu. Po le mea na soifua maola mai ai. Ai whalongo pe whai mai ai le awhioma pa ia le atua.
O se lau fasu me whaafelale, o tangata e muli atu i le tamai mama. E usta. E whaalomo mawhai. Te me statu ane. Ono, o i la tauia, o e ua whaatauina nai tangata. Lale winga o leme, tate woi whaalinga mta o pefitu whepe sutonu masuman whaa. O na whai mai ei lea o le tasi o le autoina. O whape mai a te a. O i la tauia, e ua ofu sisina. Le tautau le se lau whaasuma whaafela. O i la tauia, ua ofu sisina. O ai e i lato, le o sau sisina. Po fea foi na lato o maia. O fai pe suma falo ia tani. No fa pea tu ile ia te ia, le ni ie wa e si la fia. O na fa pea mai ai lea o ia te a. O i la tou ia, na o mai nai le pua ngā tele. Mr. Tuani. O tangata na ui mai whawhitau. O tangata na ui mai vanu. O tangata i nei whapele ina o lato wola. O tangata na ui mai i pua ngā tele. Le kalesia i le opose lilo. Toe o seana. Whamamaruina le asa. O le taimia e whamamaruina le asa. O le taimi whale nā o siolai. Le se lau whaasuma le whaafilea. Le whamai le angelu whaatali. Tau fiofi. Se mua whamawhaironga i lato uma i o lato muau. La tau tala se lau whaasuma le whaafe. O le taimia e whamamaruai le asa. Le kalesia ua uma na sio le lato uma. Ta ua le nā o ne whamahoni oe le tangata o le kalesia. E le nā le anu ale lotu ai te tau na whapa i hina le sa pati o le atua i au me whai. Ia tatu upu mea uma. Whamai o la tau ia na ui mai i pua ngai tele. Se vai na mumuli o tatu o le ia. O la tau ia sa wamali tengi o sauwama. E le ngata o le toi mori mau whainu le ale atua. Ai o la tau fo ia e sa wamali le tengi o mana. Te me statuani. Ia la tatu whasolo. Fitu. O e ua wha poloina mo le atua ma le tamai mamoi. O i la touia o le wha polo ale atua. La tatu o whamtalanga tuswaia. Ia kopa mua whai pasuman mana. Wha whonga. O lona fina ngalo o le atua. Na wha nau ai tātou ile upumonu. Ai sea na fina ngalo ai le tu e whanau wina tātou le upumoni. Ina ia whai i tātou ma wha polo. Amene. Le wha polo le ale atua. O tangata e wha memelo i ai le atua. O tangata e wha pele i ai le atua. O tangata e ui pupuanga ai tausia i le atua. Ai sea le anga le wha polo le atua. A oi la tauia whanau le upumoni. I kalesia se fitu sa moa tutotas. E leo le whanau le lutu. E leo tō whinga o le kalesia. Ale tangata wa whanau fo wina ia Yesu Keriso. O ia le upumoni. Ioane su whaa whepeo. Wa whanau fo wina le whionga pa ia le atua. Tuspa ia. Ioane sufitu whaipe sufitu. O laua whionga o le upumoni lava lea. Tangata wa whanau fo wina. Wa filifili e tausi masavali i tu la fono se fulu ale atu. Salamo se lau sunulua, se lau whanua. Salamo se lau sunuiva whaipe se lau whanua. O le mea monifo lau tu la fo. Tolu a me tuspaia. Ta ua le pumoni. O Yesu le pumoni. O le afia pa ia le atua le pumoni.
tu la fono se fugo le tu le la fa mai le fionga le tu o lona fina ngalo na fa na wa ta to le kumoni ele le lot ele se kalesi a le kumoni ina ia fai ta to fa polo o ana men fa amen ele ngata ele ai se pepelo yo lato mutu mai le po na lato tangata wa fa maina tangata wa saunia e fesolima no sulono no sufiti fa fonga la feta mi ina ia fa pa ia ina ai ina ua fa maina ile fa ta ele ina ile vai a toa male upu o lolo winga o tangata ia ua fa maina fa perfeita fa maina le fa ta ele ina ele ngata ile vai le ato e patisonga ale upu le atua fa na fowina ai le fa tutu salamore sala fa tutu ile atua o tangata la ia fa be o fa maina ina ia na tumi na atu o ia ya te ia ole e kalesia mata mo filaba ele aiso na ila po se manu minumi po se tasimea e whapena a ia pa ia ma ia le pona tangata ko whamamaina le mawhauwhau whamamaina le olana whamamaina le ate le ngana pa ia o le atua ua sio lai whamailo leo le whaalinga lea whafonga iai lua lua whepo sumatas o lea ni o le tonu ia ni o le tonu pia o le elelea ia elelea pia o le amioto ia amiotonu pia o le pa ia pa ia pia wa iu le whamsino o sio ele ngampa ia o le atu o whelawa le mea o lo eia e uma lo le whamsino ngā le atu lea lai whai mai e whamtalanga le tuso whali o le tangata ia le amio tonu sonu te amio le tonu ase o le aso sunu nai o lewa ele mawhaina e tue salamo o lewa amio tonu o lewa pa ia e pa ia tangata ua whamamahina ele ngampai ele pona ele to ia se pepelo yo lanto mutu ia la tatu fa solo fa iu tatu fa numera iva e avea i lanto le mori mau i taini fa iu tatu olo le tusilo fa linga mta pe sumatas o inalo fa matala mai le toi mori mau fa iu ma le fa tusa le tuspa ia ile se lau fa se fuma le fa fela fa mai fa talanga tuspa ia o te tu na tu foi a mori mau to rua la te vavalo ai ya se tasi le afe lua se lau ma le ono fu o le ato le aso e tasi le aso lua se lau ono se fu tu tusa le aso e tasi ma tausa a tango e vai le tasi lua ono o le a ile tolu ono se fu aso le tausa e te mauai tolu male afa lena sa vali ai le se lau fasu ma fafele wa uma na sio taimi o sawanga taimi fa maluina ila sawaina ai fa na wale atua ai sa vali ai se lau fasu ma fafele o le toi mori manfai i lungo le whangai ele ona whaamatia leo mea o le seifu o ofu la ua i e talatala o le whaatusa le ofu i e talatala le se temi whai ngofie sa papani ai
te moli mau tu spa ia se taimi lava e ui ai se tupu po tangata o le atua i mea whaingatā e ofu le ie pā au le ie ma suru le ie talatala lofo le efu o le whātusa o le tangata e ui pua ngā whapena le ato se lau whāsu mai whāwhine e le se taimi whaingofie whamei e ofu le ie talatala o la au o live lua ma tunga la mepa e lua tutu i luma o le atua o le laulangi o le whātusa le atu spa ia i le se lau whāsu whāwhine whātusa o live tafe mai ele sua au o le ngāpa ia o lona winga o tangata o whāwina le ngāpa ia tunga la mepa o le ata le upu o le atua o whamamaina e ala le upu o le atua tui lunga o le atua o le lalulangi a whaifo e fia whaaleanga se tasi ati lau whamaitu spei o nā luatu ai lea o le afi o la mutu ma wha umatia ai lau wha umatia ai e tusa o na whapea o na whasiotia o ia o ia te la ua foi le pule e pupuni ai le langi ina ia le toi fo le ua iaso le la paloanga ia te la ua foi le pule i vai e liua i matoto tau ia foi lo latou i mana uma e ia te la ua le faitalia pe atafia le ata leo Elia na titalo ma punitia le langi ia le ua tolu ma le aftausanga le ata Elia tangata na tuto tasi mo le atua a whalotolotolua le nu po le atua po paala ai tulai to tasi Elia tulai ma le fefe ma le toa whapena le ata le tisala whawhawhele o tangata tutu mo le atua le fefe le oti tu mo le atua le ata Mose faliliwina vai e fai matoto malo ai pupito le ata Mose o le tangata ami o tonu ia i luma o le atua o le tangata ua taita inga e le atua a le ata leo se lau whasu ma whawhinia e sawa ali teini o sawanga e o i teini o mala whai whai mai mai mau tuspai e le lata ane se mala ia te lato te avea le moli mau whai i le teini whai ma le vai muli o le vai hina ai whai tau i le se lau whasu ma whawhinia tu se whalinga o lo vai mai ai i tuainga se furuma le lua o Israel ioe ua mavae le Israel la le tino le saus fea nei ma le atua a ona pone o tato iai o Israel whaleanganga e te whaitau le tuso kenese ma le tusi ma tāpua luasu ma iwa ma le tolu se furu o loo whamatala mai ai le whasolonga le whanaua Iakopo e mua lava le umatua weo pena so mai ai Simeona so mai ai Levi so mai ai Yuta so mai ai Tanu so mai ai Nafatani so mai Kato so mai Asera so mai Isakara Sepulona so mai loa mai Iosefa ia ma le tama la titi polewi o Peniamina e le ngata la o lo whamatala mai e whasolonga o whanaua Iakopo a ua vai ina ai tua inga o Israel ua iai whai mauinga o lato ngoa o na sifi mai lea i whenginga fōu i le se lau whasu mai whaafhelea ua vai ina mai fōu le tua inga i e se fulma le lua ai ai lai le tua inga tasi wa ese le tua ese mafuanga le tua inga le otana se e fa fonga le mau le tus ia ke le se faiva su wono masuma fitu e fa masino e tanu no na no o lo winga le mele atan me fai
whamsino tangata. Pei o le tasi tu a inga o Israel, sufitu. E whai tanu, ma ngata i le ala o le malo, le ala mea ngata e whai. O le ngata whi ai le ala, e uti ai muni vai o le sol whanua, e pa o uai i tua le ti ai. O lono winga, o le tua inga leo tanu, e le ngata e whamasino, sino. Ai, o le upule a pese ngata whi ai, e uti ai muni vai o le sol whanua, o le backbite. Tangata mui. Mui femena to ulu ai le pe pa ua lalo e te. O le ata sol fanua la pena fanga ina ave le tala le lei. Ai folima mai o tanu. E tele au na le tua matangata o le tua e to ulu ai. Ona nga luenga tanu. Na ai le fa linga le mata ko suma le fa. Fa matala mai le tua se la fa su fa felea. Wa vesele mo tanu. Ai situ lama mai ai manase. Na sisila le iai. E le ngata i lea, o le mua e upena le sa le rumatua, au sau le whasolonga, se lau whasu mai whaafe lea, ua whasolo mai, ua mua iuta, ma fuanga le nā, pino whaiatu ai. O le isawa elu whale tino, ai wa isawa elu whale ngana, le ua vai ina iai, lau fai peselea se lau whaasu mai whaafi. E le ngata ua mua iuta, lua we pena, tolu kato, wha asera, 5 na whatali, wawe ese tanu, ai tu wai manase. O manase, o le atali i matua leo Iosefa, po leo matua Iosefa. So mai Simeona, Levi, Iva, Isakara, Sefulu, Sepulona, Sutasi Iosefa, Sefulua, o le wini o Peniamina. Whafonga la i kere se whatasi li matasi. Ua whaingoa Iosefa luna ulu matua manase. Awa ua whapeane ia, ua whaia le atua ina ia ngalo ia te au loo ti ngā. Ele ngata le tama matua manase, ai amai mo le winga o le ingoa manase, ua ngalo ti ngā. O ngalo ti ngā uma, atoa ma le hainga uma o loo tamaa. Ia, o umar tātou whiau tāone. Le lala tātou oi wingo o ngō tama nei po i tuaina nei suma lua. O yuta, o vi ia. Weo pena, o ti ngā. O kato, o le au tau. A sera, amu ia. Na whatali, tawivi. O Manase, ngalo. Simeona, whafafonga. O Levi, wa so. Isakara, o le taui. Sepulona, mau whaatasi. Ma Iosefa, whaupopo. Ia maritama muri. E atalii, o le 5 tamatau o le atua. Winga le nā le ngō Peniamina. O le atalii o le 5 tamatau o le atua. Ina sisila le wha, kaltia le tonu, whafonga iai. Whai koe luosu fitu i le luosu malaipa. Awa o tō umalawa na papatiso ina ya keriso. Ua ofu foi o tō ya keriso. E le tō iai se itaia po se eleni. E le tō iai se polonga po se saroto. E le to iai foi se tane po se fufine. Ua tasi o tō umalawa i a keriso Iesu. Alo le whai perua iwa. A whai foi e o keriso o tō. E moni o le whanau o tō a per anu. Lea lai whameltus pa ia. Pe a whai o i a keriso tātou. E le e o toe ta ua nei la. Na Israelu le tino. Au a fia i matatou. O lono winga, o tātou umalawa, o le whanawa pe ano, o suri foi e tusa ma le mea na fola ina. Vai le toi masuma le lua le ato kanana.
whanau le a kopo, whaivaina le mua le tua. A le tuaina le sifurma le lua, lea le atapena, mo le langi ma le ola e whakavau, e leo isawa elu whale tino, a isawa elu whale ngana, o i lato uma na papa tisoina, o ia ke wiso. Se me statu ane. Ia to sisila lole le pesele. Ele ngata ko fatu langa mai ai mo mo yuta. Ia sawa ila vai fausanga o lato suafa po wima. Por vi inga le por pese. Ia le la sisila ia ala o. Famtale nato. Le winga le mo yuta vi ia. Ia vi ia le tua. Wa mavae ti nga. Winga le mo repena. Ti nga le olanga. Wa veta tou ma au wingalele mo kato au wale atua asera amu ie tatou wa manmalo ilea le ngole wingale mo na fatali tawivi wa manmalo tatou tawivinga malian sala onore toto le tamaimano wa ngalo wingale mo mangase wa ngalo ti nga mafafitau le olanga ole olanga wa fafofonga le tua ilata to tatalo wa so fatas neita to loto malefina ngalo ole tua wo yefo mai foi le tawi ya ke tatou o mawhai nei o na tatou maufatas ma ia e whaavau. E whaupopo ia taligi o le 5 tamatau o le atua. Se mistatu ane. O le se lau whaasu ma le whaafenua. E le ngata o winga o latou mua. Awa vai ina ina fai pese le se lau whaasu ma le whaafe. O i latou. Whailonga ina o latou mua i le sāpati, i le aso fitu o le atua. Whaatauina nei le lalolangi, e o mai le lalolangi e le o mai seisi pānita. Tolu, tangata i le ana i fufine, tangata i le ana i nisi a onga whapaupau, aina soifua maola i le upumoni a le atua. O tau pou latou, o ua whaapa ia ina. E muli atu le tamai mamoe, e le ngata whaalongo ai usita ma muli ia Yesu ke viso. O wa whaatauina nai tangata o i latou ia na ui mai i pua ngatele. Whapolopolo le atua ma le tamai mamoe o i latou wa whanau le upumoni po latou tausia le upumoni o Yesu le afionga le atua atoa ma le tula fono le atua. E a vea le toi mori mau whai. E sawa vali taimi whaingata. Taimi o sawana. Ai mese o taimi o mala. Ai le whaumatia le tātou pāneta. Mar se furu. O le tuainga le se furu ma le lua. O isawa elu whaale ngana. Ma le vi inga. E whausia mai. I winga o lato ingoa. Se me statu ame. Whai mai leo whamtalanga Iosua wai ui whiara. Pea whaifo e leanga ia te utou o na auna ia Iowa. I nā whiwhili ia utou le aso nei. Po ai tau te au auna ia. Po le atua o tau ta mā. O e sa ilari tua vai o mai tawhi. Po le atua o sa amui. A o nei maroai mātu te au auna ma muli ia Iova. Tala Yesu se ale au ngā i tangata na te maua mea uma ma manu maua mea uma le larula ai mau aino na ona. Se afo se mea vato le tangata e tongi o la ina i lona ona.
mai lo le whaalinga le sfuma le vanu lo le whepefa. Wa whaalonga fo le tasi leo mai le langi wa whape mai. Lo nu ue. Tangata o le atua. Ele ngate titono le kalesia. Ai whape na whamaisi lo toa. Whamai Yesu. O lo iai au mamoe. E leo iai le nei lo toa. E whaalonga e la toi lo leo. A la tau muri mai. Io ero toi vala au muri alea. Yesu ke viso ele e fiu mai. Lo nu ue. Io to ese mai ate. Ina nei fatasia o to ia na sala. Ina ne to fusia fo io to iona mana. La fai pese se la fas mal fa. Ono Yesu. Amen. Lo matou te mai o le rangi. Fai wina lau fi au le nentai au. E una loloto mai whaingata. A mātou whalangulangu atu lo lava mana ngā ngisaya. E te pai mai a i mātou uma tei to tasi whamanino ma whamana malama. Ma tuai whamanatu. Lo fina ngalo alofa. Ia whamau whailunga ina i mātou. Ile au fai pese wa e filfilia. E sawa vali e fai mafu. Toi mori mau fai. I lungo le nei funga ele ale yo le aso matala ele langi e fiu mai. Whamanuia le lia le whafonga ama lo nu. Ai meise nei mato woma aina. Manisi o lo mai mo mai. Ia tu mau lawa fio lo lava vi ima. Le maftanga lilo ma lo lava ngan pa ia. Nei se yo i le whavava. E whavava. Amen.